Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 30 Mars. Annou war bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, dan son mesaz ki in anvoye pour lafet Pak sa lannen, Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son swe pour ki leker e lafwa bann Kretyen i renouvle par sa lespwar ki lafet Pak i anmennen. En trwazyenm group zenn ki pe viv avek dezabilite in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet en formasyon vokasyonnel pour lannen pase. Lekol primer Grand Anse Praslin in ofisyelman lans son klib lospitalite. Annou war bilten an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son swe pour ki leker e lafwa bann Kretyen a renouvle par sa lespwar ki lafet Pak i anmennen. Sa i dan mesaz ki Prezidan in anvoye alokazyon lafet Pak demen. Prezidan in dir ki i ti a voudre ki Pak i anmenn lespwar e lazwa. Prezidan i azoute ki konman en nasyon, nou kontinyen bouz devan pour reflekte sa ki nou pei i ete, en pei ki annan lape, latolerans e linite. Pour Dimans Pak, annou aprann pardonnen e partaz lazwa dan nou kominote e dan nou pei an zeneral. Pour terminen, mesaz Prezidan i dir ki fodre pa bliye ki Pak i senboliz renouvelman lavi e i swet tou dimoun en lavi ranpli avek lazwa, boner e lanmour. Set zenn ki pe viv avek dezabilite in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet en formasyon vokasyonnel. Sa i trwazyenm group ki ti anba sa progranm pour lannen pase. Se Gem Consultancy ki organizater sa progranm ki ti ale pour 6 mwan. Parmi bann envite ki ti asiste sa prezantasyon, ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, Sef Egzekitif SNYC Albert Duncan e bann paran parmi lezot. Angèle Fred. Se Angèle Fred ki ti ganny tit pour meyer performans pour group 2023 anba progranm formasyon vokasyonnel. I ti ganny en lakoup avek First Lady Linda Ramkalawan e osi Sef Egzekitif SNYC Albert Duncan ki Gem Consultancy in sponsor e osi lezot pri. Manmzel Fred in dir i vreman kontan ki i ti ganny rekonnet pour son zefor anba sa progranm. Oparavan, i ti travay kot Minister Ledikasyon anba progranm Unemployment Relief Scheme. Ou'n ekspekte pour gannyen? Mon pa konnen. Bondye i konnen. Ki bann diferan keksoz ou'n fer pandan sa aktivite? Koud, pour papye, apre avek fal avek fler koko. Manmzel Fred i parmi lezot sis zenn ki pe viv avek dezabilite ki ti partisip dan progranm vokasyonnel. Sa progranm in ed zot angaze dan konpetans debaz, ledikasyon finansyel e menm fason kreativ, parey dekorasyon pour lakour. Mon ankor ase byen. Mon dir mersi pour met mwan anler stage. Mon ti fer zarden sou balon, lakritir. Mon ti fer konpe travay. Mon fer plant bann piman, lalo, konkonm, sirtou mon fer ek sa Jones. Sef Egzekitif Gem Consultancy ki'n organiz sa progranm, Marie-May Léon, i dir i satisfe avek rezilta ki sa bann zenn in montre e dir ki i en fason pour donn zot plis loportinite pour zwenn lemonn travay. Lo kote vokasyonnel pratik, zot in vreman, vreman, vreman depas nou ekspektasyon. Parey nou vwar kantite travay ki zot in prodwi pandan 6 mwan, in bokou konpare avek sa ki nou ti ekspekte. La, aktyelman, tou sa bann ki'n ganny sertifika, i annan senk ki'n deza ganny plasman dan louvraz. E i annan de ki nou pe mazin, nou ankor pe rod travay pour zot. So, loportinite li menm i, parey nou dir, progranm i dir nou ouver zot avek lemonn travay. Ler zot in fini sa progranm, bann ki kapab, ki annan potansyel, nou pe menm mazin enroll zot, travay ek zot pour enroll zot lo bann progranm ki bann lezot lenstitisyon pos-segonder i ofer. Par egzanp, bann kour fondasyon ki bann professional centres i fer, parey STA ki nou deza annan zanfan ki al lo la, ouswa apprenticeship, se sa ki sa progranm in fer. I ti osi annan sertifika pour 14 zenn dimoun ki pe viv avek dezabilite ki'n swiv kour peer education pour premye fwa dan pei. Sa progranm i pou ankadre zot avek sa bagaz pour donn konsey lezot dimoun parey zot. Sa training ti'n organize par HASO an kolaborasyon avek Beatitude Seychelles e in ganny finanse par lorganizasyon enternasyonal UNESCO. Ou travay avek bann zenn, sirtou bann zenn adolesan. Ou vwar zot annan en kantite issue, regard to seksyalite, avek zot, pour zot konn zot menm, self-esteem. E souvandfwa, sa i met zot dan bann risk. E bokou bann dimoun, i sagren pour nou dir, bann dimoun ki normal, ki sipoze protez zot, i tant pour abiz zot e i fer zot krwar pour dir sa kalite relasyon i normal. Se sa peer educator, se nou bann zenn ki nou santi zot kapab al devan, zot kapab konsey zot bann lezot kanmarad ki annan dezabilite parey zot, ki souvandfwa bann manrmay, bann zenn ki annan dezabilite, zot santi zot pli konfortab pour koz avek en dimoun ki annan dezabilite parey zot. Ibrahim Dodin i parmi bann partisipan ki ti resevwar sertifika pour konmans son parkour konman en peer educator. Parski nou manrmay dezabilite ki asiz pour li al swa kot sant ker lasante, swa kot lapolis, swa kot whatever ki bezwen led. Be nou, nou sa fasilite, i kapab vin kot nou, i kapab vin kot enn nou manm. Petet enn nou manm la, nou a konsey li kot pour ale, si fodre nou diriz li a landrwa, nou al ek li, nou vin konman sipor, nou vin konman background pour li. Madanm Léon i dir zot pou vizaze kontinyen fer en tel progranm a lavenir. Lekol Primer Grand Anse Praslin in ofisyelman lans son klib lospitalite. Sa lekol ti annan privilez pour akeyir plizyer envite distenge pour sa lansman. Apard Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti osi annan trwa lezot minis, vis prezidan e prezidan li menm. Se lotel Constance Lemuria ki'n adopte sa lekol. Minis Radegonde ti rapel sa 25 etidyan dan sa klib kwa ki lospitalite i enplike. Lotel Constance Lemuria pe travay avek Lekol Primer Grand Anse Praslin depi plis ki 10 an. E i fer 3 an depi ki sa lekol in form en klib pour tourizm. Mariana Dupré, responsab resours imen, i dir sa i en loportinite pour lotel ed sa bann etidyan devlop lentere pour travay dan lendistri tourizm. I am definitely looking forward to see a lot of you to become managers, waiter, waitresses, human resources manager, training manager, even doctors, even nurses. We do need in the hospitality industry. The scope is really, really large. Apard akeyir Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde ek son lekip, lekol ti annan privilez pour annan Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti lo en vizit prezidansyel lo zil sa zour. Avek li ti annan Vis Prezidan Ahmed Afif ek trwa lezot minis, Flavien Joubert, Anthony Derjacques ek Billy Rangasamy. Minis Radegonde ti rapel sa 25 etidyan dan klib lospitalite kwa ki lospitalite i enplike. Get lezot aktivite, lezot valer otour touris ki nou bezwen kontinyen proteze e propaze sa mesaz otour zot. Otour zot isi lekol, dan kominote, dan zot vilaz, dan zot distrik, dan lakour. Konnen i annan valer respe, i annan valer dir mersi. Gard nou landrwa, nou lanvironnman prop. Pa zis pran labitid zet nenport kwa. Nou fini bwar en juice, en straw, balans li dan touf bannann, dan touf kanpes, dan touf whatever. Gard nou landrwa prop. Pa landrwa zis dan lakour, dan lakour lekol, me osi landrwa piblik. Apre sa seremoni, bann zanfan lekol ti ganny sans pas en pti moman avek Prezidan Wavel Ramkalawan. Letan mon'n aprann ki pou dir pandan louvertir zot klib lospitalite, alor nou dir, be, nou tou, annou zwenn bann zanfan, parski i en zoli pti zes ki zot pe fer, e byensir nou montre tou nou apresyasyon osi pour Lemuria ki pe sponsor zot. Mon annan en lanmour pour zanfan, e ou a krwar konmsi bann zanfan osi in remark sa byen, e zot tou zot in tonm lo mwan, enn in vini avek en marker, in dir ek mwan fodre mon siny lo zot lebra. Me malerezman zot tou zot ti pe transpir en pe, e mon'n siny lo lebra enn de, me apre sa marker pa'n le ekri ankor. Apre zot in konmans vin avek bann pti bout papye. Mon felisit head teacher lekol Grand Anse. I en lekol ki letan ou rantre, tou son lanvironnman, bann zarden, konmsi konmsi i en zoli landrwa pour vin lekol. Latmosfer i vreman zoli. E mon krwar ki petet sanmenm sa ki donn bann zanfan osi tou sa lazwa. E mon swete ki pour dir zot ava vin bann zoli zanfan, zot ava aprann byen. E zot lanvironnman lekol i ava reflekte sa ki zot vini zot menm zot, konman bann zanfan serye. Non ki lekol in swazir pour zot klib lospitalite i Kato Nwar. E la i reste selman zis en lekol ki pa ankor ganny adopte. Eksper laboratwar Benoît Glos i inisye lo en misyon pour donn plis lasistans e ogmant konesans e kapasite bann teknisyen laboratwar. Sa i bann teknisyen laboratwar Biro Standar Sesel e laboratwar Departman Lasante ki travay pour analiz e fer bann tes lo kontrol manze pli sen. Son misyon i form parti en progranm rezyonal pour siport sekirite alimanter dan sidwas Losean Endyen ki Linyon Eropeen i finanse. Keris Benstrong i retir en lesantiyon pwason pour fer tes lo la. Sa i en nouvo fason fer ki sa eksper laboratwar Benoît Glos in montre zot. Avan, zot ti bezwen esper sa pwason dekonzele avan kapab fer sa ki zot ti pou fer avek. Sa i enn parmi plizyer travay ki'n fer pour montre nouvo fason fer tes lo bann diferan prodwi alimanter e ki pou osi permet zot donn rezilta pli vit. We've analyzed histamine in fish, trying to put the EU reference method in place so the histamine result can be accepted more easily by EU buyers. The standards in the laboratory in Seychelles, I found that it's very high. This laboratory has been accredited already for a number of years, since 2017. And really what we're trying now is to build on this good level to deliver more parameters. Pandan sa de semenn ki'n la, in montre bann teknisyen laboratwar Biro Standar e Lasante plizyer kalite metod fer tes, tel ki metod validasyon. It's when you do a series of tests to ensure that the result you give to the client is reliable. So you make some tests at different level, in different conditions, to make sure the method is always working properly. So we've been explaining how to do method validation, to check the accuracy, the precision, the level of detection, level of quantification, and also the uncertainty of measurement. This is one of the key requirements for accredited laboratory, and when you manage to do method validation, it means you're part of this kind of club of good laboratory that are recognized internationally. In the health laboratory, public health laboratory, they also do some tests that are important for food safety. In particular, they are starting to test for pesticide residues, also drug residues, and some parameters in water that can be potable water or sewage water. So this is all part of food safety, and it's important to develop their expertise also. Apre sa de semenn, sa bann teknisyen in ganny sans travay akote Msye Glos pour pli byen kapab fer plis tes e donn bann analiz pli efikas. Kot in menm dir ki zot kapab fer plis tes par semenn oubyen par mwan, la ki zot in ganny bann metod pli avanse. Sef Egzekitif Biro Standar Sesel, Andy Ali, i dir ki sa de semenn in en gran loportinite pour bann teknisyen laboratwar. E osi in kapab ed parey sa laboratwar la, Food Chemical Laboratory, kot nou pe fer histamine, i pe ed zot validate nouvo metod, ISO method pour histamine, i en EU reference method, lo en nouvo lekipman. E sa i pou ede akoz pour nou kapab apre seek akreditasyon pour histamine ankor lo sa lot nouvo lekipman, an servan sa nouvo metod ki Linyon Eropeen pe konmans servi. Keris i dir ki menm si parfwa zot travay i monotonn, sa de semenn in permet zot aprann en kantite keksoz e mannyer pour pli byen servi bann masin. I enportan parler pour ganny bann training parey, akoz even though it might be the same training, selman ou pe aprann diferan keksoz every time. E avek expertise Mr Glos, in ed nou en kantite pour nou kapab war keksoz en pti pe pli klerman, parey keksoz, bann konsep ki nou ti deza konnen oparavan, me selman pour nou konpran li en pti pe pli klerman e pli in depth osi. Apard en sesyon formasyon ki pou fer Moris, byento pou annan en lot formasyon ki pou fer isi, sa pou selman teste arsenik dan pwason. Met plis progranm sansibilizasyon e enkli kiltir dan progranm letid, valoriz bann zil ki dimoun pa pe reste an metan progranm manze lo sa bann zil, i de parmi plizyer pwen ki etidyan lekol segonder Plaisance in prezante avek Prezidan e Vis Prezidan dan en similasyon rankont Konsey Minis. Sa sesyon in tonm dan kad selebrasyon lasemenn Frankofoni. Sesyon ti fer an franse e serten minis ti la pour swiv sa sesyon. Apre ki sa 10 minis ki ti pe reprezant diferan minister e Vis Prezidan Elgar Faure, ki osi responsab lenformasyon e telekominikasyon, ti'n asize, Prezidan Jaël Paul ti rantre e lim nasyonal ti zwe. Toudswit, bann minis ti konmans met zot konsern devan Vis Prezidan e Prezidan. Bann konsern ti varye. Minis pour Lanvironnman, Trisha Hoareau, in koz fortman lo proteksyon lanvironnman e osi demann gouvernman, dan sa ka i gouvernman lazenes, pour rod en solisyon pour bann salte plastik. In osi annan konsern lo sekirite pei, kot la Minis pour Sekirite, Reena Sida, in fer remarke ki mazorite krim ki pe arive dan pei i relye avek drog. Minis pour Kiltir, Kelly Sinon, in koz lo zenn ki pa onor zot prop kiltir e pe demann gouvernman pour met plis progranm sansibilizasyon e menm enkli kiltir dan progranm letid. C'est pourquoi, avec votre support, Madame la Présidente, je voudrais encourager et soutenir les projets de revalorisation de nos cultures afin de conscientiser la jeunesse. En lieu et place, je voudrais demander à ma collègue, Madame la ministre de l'Éducation, de bien vouloir introduire des leçons en rapport avec la culture dans les programmes d'enseignement scolaire. Sans être animée par l'idée de nous flatter, je voudrais rappeler que la beauté du tapis dépend de la variété de ses couleurs. La culture créole est une très belle culture, fruit d'un métissage significatif. Que notre mode de vie, tout comme nos pas de danse, notamment le moutya, le séga, le kamtole et autres, soient enseignés à nos enfants qui auront pour tâche de les enseigner à leurs enfants et petits-enfants, ainsi de suite. De son kote, Minis pour Lagrikiltir, Amy Hoareau, ti koz lo leksperyans en lekip ki ti partisip dan en progranm lesanz Lasin. Sa in fer zot kapab vin demann gouvernman pour met an valer nou bann zil ki dimoun pa reste lo la e fer prodiksyon agrikol. Nous sommes un pays tropical avec un sol très riche et fertile, avec la plupart des experts qui sont déjà en contact avec le cadre de mon département. Nous n'avons qu'à trouver des semences. Ainsi, nous n'aurons même pas besoin d'engrais pour exceller et assurer l'autosuffisance alimentaire pour notre population, surtout avec l'explosion des maladies auxquelles nous faisons face. Il faut qu'on s'impose la politique à manger bio. Pour la main-d'œuvre, je propose qu'on fasse un recrutement sélectif au sein des prisonniers. Au lieu que l'État ne continue à dépenser gratuitement pour eux et les laisser improductifs, il faut les mettre au travail. Cela permettra leur formation avant de les utiliser. Je vous informe qu'il y a des jeunes gens et même des adultes qui font sûrement des bêtises pour être prisonniers, puisqu'ils savent que dans les prisons, ils seront logés et nourris. Ti osi annan bann vre minis, enkli sekreter prensipal, ki'n swiv sa sesyon. E la Minis pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in eksprim konsern ki zenn Amy Hoareau in anmenn devan. Direkter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David André, in dir ki i enpresyonnen avek bann diferan konsern ki sa bann zenn in met devan e sirtou zot konsern lo kiltir. Be mon ti vreman tre enpresyonnen par zot prezantasyon, zisteman. E ou konnen sirtou lazenes, i ganny enfliyanse par bokou keksoz, partou dan lemonn sa. E sirtou bann kiltir anglo-sakson, ameriken e tou sa, bann zenn i tant pour ganny enfliyanse e oubliye ki dan zot pei, dan zot sosyete, i annan en kiltir ki zot devret valorize. E mon krwar i tre enportan pour fer bann zenn konsyan a tou moman ki nou osi, nou annan en kiltir, en kiltir kreol, en kiltir ki vreman tre ris e ki tre enportan si nou le gard sa idantite Seselwa, kreol. I enportan pour nou konn lezot kiltir osi. I enportan ki divan tou kiltir i antre dan nou lakaz, me selman fodre fer sir napa okenn sa divan ki vin konman en tanpet ki met nou deor nou lakaz. Sa pour mwan, sa i mon mesaz. E mon kontan ki zot in koz lo sa size. E mon swete ki bann zenn i ava bokou pli sansib. E sirtou bann adilt, bann artis ki pli gran, ki pli aze, i donn serten, si ou le, model, fer serten keksoz ki pou fer bann ki pli zenn valoriz sa ki pour nou. Si bann ki pli vye, ki pli etabli, zot osi zot ganny tandans pour zot ganny trennen dan bann lot zafer. So, definitivman, bann zenn pou osi ganny trennen, akoz nou bezwen annan bann model ki montre pour dir, vwala, sa bann dimoun, zot gardyen nou leritaz, e tou la bann ki vin par anba, zot osi zot ava konsyan e fer zefor pour gardyen nou leritaz kiltirel. An premye, mon a dir enteresan pour tann bann etidyan pe koz lo bann size ki pe preokip nou, an franse sirtou, e zot in fer en bon entervansyon ki mon krwar in demontre zot abilite lo kote lalang, ki montre ki nou en pep ki trileng e nou pa zis servi zis Angle toultan. Kreol ek franse i vreman enportan e i enportan ki nou fer nou bann deliberasyon nasyonal dan tou sa bann lalang. Me kot i konsern sa bann size servi nou bann zil, i annan bann zefor ki pe ganny fer, i annan bann demars ki nou'n fer avek IDC ek bann lezot partener. Nou pe ekspekte ki i annan bann proze ki ava abouti dan bann letan ki pe vini, me selman bann zil, i annan bann kondisyon ki ase spesyal ki fer ki i pran letan, akoz i bezwen keksoz ki byen kalkile, e i pran bokou lenvestisman e bokou teknolozi osi pour fer keksoz marse. Me sa lentere i reste la, e mon krwar i pou enportan dan lavenir pour nou get plis e osi enplik plis partener, akoz nou annan bokou partener lokal ki toultan pe montre en pe lentere, me selman zot pa ankor ganny akonpannyen ase, mon krwar, pour zot vreman kapab lans zot dan en fason enportan dan sa bann landrwa. E mon krwar se sa ki reste nou la prezan, se pouse pour ki nou kapab vreman anmenn sa sipor pour bann partener, pour zot fer sa gran lepa devan e vreman etabli e konnen egzakteman ki son konsekans, ki son lenplikasyon travay lo sa bann zil. Akoz i bann lanvironnman ki difisil, me selman si i byen kalkile, mon krwar i kapab ganny fer e nou kapab trouv en kontribisyon enportan dan nou pei. Deza nou pe travay lo Mahé, Praslin, La Digue, me nou krwar ki sa kantite lespas ki nou annan, nou kapab fer plis avek nou bann zil, pardon, zil elwanye. Responsab Departman Franse kot Lekol Segonder Plaisance, Moustapha Kemoko Sangare, i dir ki sa proze anba tenm Une vision pour le peuple, se pour ed bann etidyan anmenn zot partisipasyon dan lafrankofoni par rapor avek problenm sa nasyon. Ces enfants que nous avons sont des enfants qui ont de la compétence. Et pas seulement les élèves de Plaisance, c'est les élèves de toutes les écoles. Il faut simplement chercher à connaître nos enfants, à les encourager et à les laisser développer la compétence qu'ils ont en eux. Alors, ce que nous cherchons, c'est de chercher à mettre en place un gouvernement francophone. Je suis professeur de français. Aux Seychelles, nous rencontrons beaucoup de problèmes par rapport à l'expression des gens en français, puisque souvent ils ont peur, ils pensent que le français c'est ceci ou c'est cela, mais quand on leur donne la chance de s'exprimer, on leur donne cette chance de se mettre en confiance, ils peuvent faire beaucoup de choses. Donc, le projet vise à mettre en place un gouvernement francophone qui va comporter tous les enfants des Seychelles pour leur permettre de discuter des problèmes brûlants de la nation et donner leur point de vue. Anbasader Sesel pour Lemira Arab Ini, Gervais Moumou, in ganny akredite konman anbasader Sesel kot Lazans Enternasyonal pour Lenerzi Renouvlab, IRENA. Sa i en lorganizasyon entergouvernmantal ki'n ganny mandate pour fasilit korperasyon, konesans e promouvwar litilizasyon lenerzi renouvlab. Son headquarters i baze Lemira Arab Ini. Anbasader Gervais Moumou ti prezant son let akreditasyon avek Direkter Zeneral IRENA, Francesco La Camera. Direkter Zeneral La Camera in eksprim son lantouzyasm pour kontinyen travay avek Sesel e Anbasader Moumou in eksprim lapresyasyon pour sa ki in dekrir konman en travay remarkab ki IRENA pe fer depi son formasyon an 2009. Bonswar e bon lafet Pak demen.